Дорооболоруҥ, күндү доҕоттор, биир дойдулаахтарбыт. Биһиги иһирэх кэпсэтиибитин салгыы салгыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр биһиги балаҕаннаахпыт нэһилиэгин олохтооҕо, биэс оҕо күн күбэй ийэтэ Светлана Васильевна Афанасьева. Дорообо, Светлана Васильевна. Дорообо. Дьонтон үгэс курдук бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалыахха. Хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин диэн боппуруос. Алексеев Алексей Лазаревич уола Алексеев Василий Алексеевич улахан кыыһабын. Биэс ыйдаах барда тулаайах хаалбытым. Онтон эбэбэр иитиллэн, биэспэр иитиллэн бараммын Биэс сааспар аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт, аҕам бииргэ төрөөбүт балта ииттэ ылбыта. Онтон Харбалаахха олорбутум, Харбалаахха оскуоланы биэрбитим. Уонна Балаҕаннаахха Афанасьевтар дьиэ кэргэттэригэр Федор Федорович диэн киһини кытта ыал буолан кийииттэн кэлбитим. Билигин биэс оҕолоохпут. Улахан кыыһым Харбалаахха фельдшердыыр. Иккис кыыһым бухгалтер үөрэхтээх, улахан уол 18-а, онтон кэлэр уол 14-дэ уонна кыра кыыспыт алтата. Биэс оҕолоох оттон билигинэн улахан ыал ийэтэҕин. Оттон бэйэҥ эмиэ оттон ити кэпсээтэриҥ курдук биэс ыйдаахар тулаайах хаалбыккын. Онтон ол тулаайах хаалбыкка хаалбытын кэнниттэн ииппит дьоннорум туһунан туох өйдөбүллээххиний? Эбэҥ, эһэҥ, холобур эмиэ Алексеевтар Нам нэһилиэгэр оттон эмиэ биллэр-көстөр үлэһит, эмиэ элбэх оҕолоох сис ыаллар этилэр буоллаҕа дии. Эбэлээх эһэм сэттэ оҕолоохтор да. Эбэм Григорьева Анна Емельевна туох самодеятельность кыттар кыайыы Сыана ветерана, ырыаһыт, өйдүүбүн. Онтон эһэм буоллаҕына Алексей Лазаревич буолла үлэ Ленин орденнаах механизатор буолбат. Үлэһитинэн аатырар этэ. Ииппит ийэм Иванова Ольга Алексеевна, киномеханик үөрэхтээх, билигин пока олорор. Ольга Алексеевна биэртэн уус-уран самодеятельность Нам нэһилиэгэр активно кыттыылаах Муокас театральнай бөлөх биир сүрүн артыыһа буолбат да? Аха, Муокастарга сылдьар. Дьэ оттон Света бэйэҥ оттон оҕо эрдэхинэ бэйэҥ хайдах оҕо этигиний? Онтон медик буолааччыбын. Онтон үөрэхпэр тиийэн кыһаллааччыбын. Үөрэхпэр баас үчүгэй этим эрээри кыайан үөрэнэ барбатаҕым. Үөрэнэ барбытым эрээри ыал буолар оҕолорум тандара ыйаахтарыгар быһыылаах үөрэх үөрэммэтэҕим. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥын ордук ханнык предмети сөбүлүүр этигин? Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын ордук нуучча тылын сөбүлүүр этим. Нуучча тылын учуутала буолуохпун баҕарар этим. Ол курдук оннук оннуктарга эрэ туттарсыахтаахпыт. Дьэ ол оскуолаҕа үөрэнниҥ, оскуоланы үөрэнэн бүтэрдиҥ, тугу кэргэн таҕыстыҥ. Бэйэҥ туох сөбүлүүр дьарыктааххыный? Иллэҥ кэммэр ол сэнэн иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Ити оҕолорум Москваҕа үөрэнэн дьон онно-манна тутталлар иһин этэ. Оҕо уонна иккис кыыс ыллыыр эмиэ. Онно ырыа күрэхтэригэр ийэм уонна Питерынан ийэм оннук күрэхтэргэ ийэм барарыгар онно таҥастарын ийэм барытын бэйэм түгээччибин. Онон ону маны оҥорорбун ийэм диибин. Ити бэйэҥ этэҕин диитэн дьиэҕэ ону-маны барытын бэйэм оҥоробун диэн холобур инструментарынан да хатабыллаахтык туттаҕын. Ити барыта эйиэхэ хантан кэлбитэй? Онтон билбэтим, хайдах эрэ оннук гынан буолаабытым. Матыппын барытын бэйэм оҥостобун. Туох буоллун, лобзик буоллун, дружба буоллун барытын. Олох үөрэтэр. Туохтан иҥнибэппин диэн. Оннук. Бу маннык диэн боппуруос баар. Холобур, эн массыына стажтаах суоппаргын дии. Ити идэни эн хайдах хантан ылаҥҥын баһылаабыккын? Отон оҕолорум кыра эрдэхтэриттэн бастаан механикаҕа олорбутум. Аҕабыт хайдах, аҕабыт бэйэтин астыналаах буолан кини хайдах тугу гынарын көрөммүн бастакытын үөрэммитим. Онтон бэйэтэ олордубута биир күн. Онтон кэлин итиэнэ мааркалар үөскээбиттэрин кэнниттэн иномаркаҕа көспүтүм. Федор Федоровичтыын төһө өр олордубут? 25, 25 сыл бүтэрбиппит. Үрүҥ көмүс сыбаайба буоларын чугаһаабыт. Дьэ, оттон бу биһиэхэ баланнааҕа кэлиэхиттэн оттон бу бу биһиги нэһилиэкпит иһинэн үлэлиир норуот театрыгар оттон биһигини эн таскайдыыгын даҕаны, ону таһынан оттон ис-тас үлэбитин эмиэ үлэлэһэҕин уонна тубу кэлин сыаҥкаларга оруолларга киирэн эрэҕин дии. Ити эйиэхэ тугу биэрэрий холобур театрга сылдьаргын төһө сөбүлүүгүнүй? Театр эйиэхэ туох суолталааҕый? Онуттан театр артыыстара оонньууллара эйиэхэ хайдах туораттан көрдөххүнэ хайдаҕый? Мин көрдөхпө театрга сылдьар бэһиэлэй баай, интириэһинэй баай. Бэйэм даҕаны натурабар сөп түбэһэр быһыылаах. Онно манна айанныыгын, онно бары көрөҕүн. Уонна дьээбэлээх хообулаах ийэм буолан, юмористическай буолан үчүгэй баай. Интириэһинэй сылдьарга. Артыыстар оонньуулларынан таһыттан көрө сылдьаҥҥын хайдаҕый холобур тупсаллар дуу эбэтэр бүтэйгэ тураллар дуу оонньуур таһымнара? Оттон сыыр аайы тупсан иһэллэр бу. Туталлар иһин бу. Киһи уруккуну даҕаны көрдөххүнэ хаста да көрөҕүн, онно иһин биир күлүөх санаан кэлэр. Хаста да көрбүтүм да иһин. Уонна айанныыргын төһө сөбүлүүгүн? Айанныырбын туохтан да сөбүлүүбүн. Эн сөбүлүүгүн бу оттон баарын эппитим курдук улахан ыал ийэтэҕин, уонна хэбиси кэмҥэ төрөөбүт киһи буоллаҕыҥ дии. Билиҥҥи олох аһыныахха хайдаҕый? Оттон билиҥҥи олох диэн мин толкуйдуурбунан олох төһө уларыйар даҕаны бэйэҥ эмиэ на соответственно сөп түбэһэн биэриэххин наада. Инньэ дии саныыбын. Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыаххын наада. Туох да куһаҕана суох. Маннык биир боппуруос баар. Эн бу балаҕаннаахха олорбутуҥ отон иһин балайда буоллаҕа дии. Иһин онтон 25 сыл устата Намҥа да олордубут, Харбалаахха да олордуҥ, Балаҕаннаахха оттон бу олороҕун. Эн бу бу төрөөбүт, үөскээбит нэһилиэгиҥ Балаҕаннаах инники кэскилэ хайдах буолуон баҕараҕын? Өссө хайда турарыгар баҕарабын. Хаҥа оскуола иһин тутуллан хайаан оскуоланы аһаппакка сытыы боппуруоспут ол быһыылаах. Итиннэ хаҥа кулууп да тутуллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Оттон кэнчээри ыччакка холобур бу эн бу ийэ буоларыҥ быһыытынан туох сүбэни биэриэҥ этэй? Инники олохторугар, кэскиллэригэр. Үөрэхтээх буолуохха наада быһыылаах. Үөрэҕэ суох буоллаххына, оччото суох хайа да балаһыанньа иһин үөрэхтээх буоларын наада эбит. Онно үөрэхтэригэр кыһаллыахтарын наада. Уонна биир дойдулаахтаргар туох баҕа санаалааххын, тугу баҕарыаҥ этэй? Биир дойдулаахтарбын бары кэрэни, үтүөнү, доруобуйаны. Түмсүүлээх буолуохха наада. Дьэ, сөп, махтал. Светлана Васильевна биһиги бу кэпсэтиибитигэр кэлэн кыттыбыккар эйиэхэ барҕа махталбын биллэрэбин. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата. Биһиги балаҕаннаахпыт нэһилиэгин биир элбэх оҕолоох ийэлэриттэн биирдэстэрэ Светлана Васильевна Афанасьева. Аныгы көрсүөххэ дылы күндү доҕоттор.